Баршаңызга кайырлы күн, достар. Казахстан Ұлттық банкының интернет дүкенінен сатып алынған монеталарым келді. Бұл монеталар Тараз қаласында Қазақстан Ұлттық банкының филиалынан келді. Мұнда 15 дана монета бар. Мұнда Қажымұхан Мұңайтпасұлы, Талғат Бегелдинов және де Мәншүк Мәметова монеталар. Интернет дүкенінен әр монета максималды 5 данадан ғана алуға болады. Монеталардың бағасы 1000 теңгеден 15000 теңге болды. 15 монетамыз және де жөнелтілуі бар. 2,5 теңге көлемінде. Мұнда көріп тұрғандарыңыздай блистерлер майысып қалған. Жақсы орамаған және де дұрыс конвертке салмағандықтан блистерлеріміз осындай зақымданып қалған. Зақымданған және де бір-біріне салғаннан кейін монета бір-біріне басып блистерде монетаның ізі қалып кеткен. Байқасаңыздар көрініп тұр. Осы видеоны Ұлттық банкның қызметкерлері көрсе жақсы болар еді. Осындай кемшіліктерін жойып, жақсы қорапшада орап жіберу керек. Талғат Бегелдинов монетамыз. Әр монета 5 данадан сатып алынды. Және де Қажымұхан Мұңайтпасұлы 150 жал. Достар, каналға жазылып, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаймыз. Сау саламат болыңыздар.